Сылын аайы Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатыгар Павловскай ааҕыылара республиканскай научнай-практическай конференция ахсыс төгүлүн ыытылынна. Манна барыта 67 оҕо уонна сүбэ педагог кыттыыны ылла. Манна Уус Алдаттан, Тааттаттан, Амматтан, Хаҥаластан, Дьокуускайтан кэлэннэр докладтарын көмүскээтилэр. Уопсай биэс сектанан 15 эксперт үлэлээтэ. Бу Павлов ааҕыларыгар мин хос эбээбин Посельская ойканы кэпсии кэллим. Ата кэпсээтим. Уонна кыттыбытым ыраатта онно. Төрдүс сылбар. Ээ төрдүс сылбын кыттабын. Ээ түөттэ кытынным буолаах манна осенен. Эбээм эдэр сааһыгар һууппар этэ. Бу сэрии сылларыгар бары сэриигэр тахтарына кыргыттар хаалан һууппардаабыттара. Манна Чурапчыга соҕотох суоппар этэ. Мин бу кэлэн докладка кыттан «Я патриот» диэн секцияҕа киирбитим. Онно проект оҥорбутум квест-тур төрөөбүт дойдум тоҕус томторун таабырыҥнара диэн. Ол онно билигин былаана 375 сылын туоларынан Чурапчы маннык сибээстээн оннук оонньуу оҥоруохпун баҕарабын. Где-то майка игин буолла ол оонньууну оонньотуохпун баҕарабын. Билигин атак основной частигар сылдьабыт. Мин темам дойдубар баар умнуллубут памятник туһунан. Ол реставрациялыахха уонна ремоннуохха наадатын туһунан. Ол теманы талбытым той этэргэ 2022 сылга оскуоланан экспедицияҕа барбыппыт икки күннээх уонна ол памятнигы восстанавливайдыахпын баҕарбытым. Ол иһинтэн бу теманы таламмын ити республиканан биллэрээрибин. Кэлбит оҕолорго сынньалаҥ бириэмэтигэр Иван Михайлович аатынан музейга сырыттыннаран, кини олоҕун туһунан араас сэрии экспонаттарын кэпсээтилэр.